Jrai New Free, bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ, kơ tơlơi yăt lĕ, ră ruai yua dah hơget Yuan ñu nao ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng arăng ƀu ƀuah kơ tơlơi bruă kơ ñu ngă kơpĭ kơpet kơ lŏn čar Dega ta pô. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, met wa, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi ră anai mơi ƀuh lŏm ta tơlơi jran dră kơ ayŏng adơi plơi pla đa đa lĕ pul anai đa pul adih. Samơ̆ abih bang bruă hơget ta mă ayŏng adơi ƀôn sang, ngă bruă kơ pul, laih dơ̆ng abih bang bruă ta anăm rŭng ôh. Yua dah kơñăm mrô sa ta kiăng tlaih kơ ană ƀôn sang Dega sa đôč. Pơ kơ tơlơi Yuan, kơ bruă ñu lĕ hợp tác čar anai, hợp tác čar adih lĕ kơ bruă kơ ñu, ñu ƀu djơ̆ hợp tác brơi lŏn čar Dega ta kiăng mdrŏng đĭ piar ôh. Ñu hợp tác kơ ñu lĕ ñu kiăng plư prăk Mi, ñu hơdip lŏn čar Dega ta lĕ, Tây Nguyên ta pơngư ta lĕ, ñu kiăng ƀơ̆ng ngăn, sĭ pơtâo, sĭ čuah, sĭ kyâo lŏm ta kơ tơlơi ñu kiăng nao prai lŏn ala ta đôč. Pơ bruă ñu mŭt tơma čar adih čar anai lĕ abih bang ñu đom hơnưh anai adih lĕ ñu mă lŏn ta pơngư ta anŭn yơh ñu tla. Ñu sĭ kyâo, ñu tla kyâo, sĭ mah, ñu tla mah, sĭ pơsơi, ñu tla pơsơi, lŏm ta ƀơi anih lŏn čar ta pơngư ta adih. Anŭn tơlơi ayŏng adơi ta tơña rai kơ mơi ră anai lĕ, yua hơget Yuan lĕ ñu ƀu thâo huĭ ôh ƀing Liên Hợp Quốc lĕ. Tui anŭn met wa, tơlơi Yuan ih ƀuh laih. Tơlơi huĭ, ñu ƀu huĭ, ta ƀuh. Ră anai anăm mĭn ôh lĕ Yuan ñu ƀu huĭ, Yuan ñu huĭ biă mă, Yuan ñu huĭ yơh. Ñu tui sem, tui dlăng. Tui ĕp, tui mă ană ƀôn sang ta. Yuan anŭn anai kơ abih bang kơ hơdră, kơ tơlơi Yuan lĕ abih bang bruă ta krŭ, laih dơ̆ng tơlơi bruă kơ lŏn čar ta kơ ngă, ta kơ nao. Anŭn anai mông anai ta ƀu hmâo phao kơtuang, ƀu hmâo thŏng rơbŏk, ƀu hmâo pơkơdơ̆ng sa mơta tơlơi kơ ôh. Yua hơget lĕ, ta jing mơnuih tơpă hiam kơ ƀơi anih lŏn čar ta pô. Ta ƀu djơ̆ nao gŏ lŏn miền Bắc, nao mă glai kơ čar arăng ôh. Yua anŭn tơlơi dưi kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn mơ̆ng rơnŭk đưm đă ră hlâo adih yơh yap čŏng Pháp čŏng Mi. Anŭn hlơi iâu lĕ. Ta hmâo iâu Mi, hmâo iâu Pháp, hmâo Prăng ôh. Ta hmâo blah, ta kơnơ̆ng mơnuih dŏ čưh anih hơjăn đôč. Anŭn anai dŏ čưh anih hơjăn ta ƀuh lĕ, kơ tơlơi ră ruai anai ană tring ƀôn sang ah. Kơ tơlơi anai lĕ, yua dah ƀuh lŏm ta kơ bruă ƀing tơlơi ană ƀôn sang Dega tơlơi anai dŏ jrôk, laih dŏ rŭng, dŏ đing kơ tơlơi bruă, laih dơ̆ng hăng tơlơi huĭ hyưt, yua dah mă mơ̆ng ta ƀu thâo kơnang ôh, ta dŏ huĭ anŭn ayŏng adơi ƀôn wa. Tơdah ta thâo kơnang, ta ƀu hmâo huĭ, lĕ ƀu hmâo kơdŭn sa mơta tơlơi ôh kơ bruă lŏn čar ta pô. Tơpă ñu ƀu dua. Kŭn ai bruă anai. Anai hmâo ƀing arăng ƀĭt ƀu dua, ƀĭt tơlơi hmâo bruă biă. Yua tơlơi anŭn yơh kơ mơi ră ruai kơ tơlơi lŏm ta, ta anăm đing ôh kơ bruă ta ngă. Anŭn mă mơ̆ng tơlơi ta đing yơh, jing ta pơrai ayŏng adơi. Ta pơčŭt amĭ ama pơkah kơnung djuai Dega ta pô. Tơdah tơlơi hơdip ta mă bruă ta ƀu hmâo đing ôh. Tơpul ñu tŭ, tơpul ñu tŭ, tui lĕ kơ ñu dŏ nao thâo ngă, lĕ ñu ngă lĕ abih bang bruă. Rơnŭk ta anai, rơnŭk tơlơi pơlong tong dŏ. Hă anai lĕ ngă bruă anai lĕ đing čar anai lĕ. Ƀu djơ̆ Mi thâo kơ ta ôh, Prăng ƀuh ta ôh. Ră anai ta ngă bruă đing čar anai lĕ ƀôn sang ta lĕ Dega ta thâo. Plơi pla ta ƀuh ta pô. Khă dah ih dŏ pơ Mi thâo ih tŭ mơ̆, samơ̆ ană plơi pla ih ƀu thâo ih. Kăt thâo yap tŭ mơ̆, yua kơ lĕ mrô sa. Dah ta nao kơ Mi, tui ayŏng adơi plơi pla nao nơm dah. Gơ̆t ñu nơm dah, nơm dah ta tui juă ană ƀôn sang ta anai. Anŭn kơ Mi ñu yua nói có sách mách có chứng, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ ñu ƀuh. Hội đồng tức là tơpul abih bang phung djuai mơnuih. Tức là thâo krăn lŏn čar Việt Nam pơrai mơnuih Dega. Tơdah ta nao ƀu hmâo hră ar ôh, ƀu hmâo rup hmâo anăn hiư̆m pă arăng tĕ, arăng lĕ tŭm čô tơpul ih. Lĕ lŏn ala ih arăng mă či ƀơi. Lĕ ƀơi arăng djai ană ƀôn sang plơi pla ih. Anŭn ta ƀu thâo lĕ či hmâo rup hmâo anăn ôh. Anŭn anai rĭm thŭn, rĭm blan tơgơ̆t ană ƀôn plơi pla met wa ta nao čăt rơngiao tơlơi khŏm pơdah hmâo anăn, hmâo rup. Anŭn kah ta thâo. Laih dơ̆ng, Ñu tơ̆ng pơhiăp hăng ƀing Yuan anai hiư̆m pă lĕ gih dŏ hăng mơnuih lŏn čar Dega lĕ gih pơrai tơ ñu anai. Ñu lĕ hơ̆ ƀơi mơ̆ng ngă ôh, ƀơi ta mơ̆ng ngă hĭ ta mơ̆ rup. Ƀơi anŭn yơh ñu yap chất vấn kơ tơlơi Yuan pôm pă. Anŭn rơnŭk đưm dih lĕ ñu huĭ kơ phao kơnong Mi, kơnong Prăng. Tơ por Mi ñu huĭ đưm, ră anai kơ̆t ñu huĭ mơ̆n wa, ră anai lĕ ñu huĭ kơ điện thoại ră anai, ƀing Yuan anai. Ih ƀuh kơ̆t ih nao pơ să ñu thâo, ƀôdah ñu nao pơ ih, ih chụp rup tăm ñu mă, tăm ñu hil, ñu brơi ih chụp rup, ƀôdah ih quay video ñu. Yua kơ̆t ñu huĭ ih pơdah pơ anih Liên Hợp Quốc dih, kơ tơlơi ñu ngă sat kơ ană čar kơmar. Anŭn ñu huĭ. Ñu huĭ pơmă ră anai. Anŭn anai tui ih ƀuh ih tui rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ rŭng pơmă tơlơi lĕ Y Quynh anai lĕ ƀuh yơh. Yua tơdah Y Quynh anai kơ̆t thông tin tơlơi soh sat tơ ñu anai lĕ pơdah tơ abih lĕ brơi pă tơpul mă bruă tơ. Yua anŭn ñu hil. Tăp năng ñu tuh prăk tŭm tỉ ƀơi kiăng ră mă Y Quynh Ƀuôn Dap. Samơ̆ ƀu găl tơlơi phiăn luật quốc tế ôh. Tơdah ñu mă ñu tlĕ mă ñu tui, ñu nao mă công khai hiư̆m pă tui mă, kơnơ̆ng arăng yưp anai. Laih dơ̆ng kơ thai arăng mơni pơnăp arăng či pia đuaĭ kơ. Yua mơnuih anai lĕ, yua tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ƀu hmâo soh tơlơi phiăn. Hăng kơnuk kơna cộng sản, cộng sản soh tơlơi phiăn mơnuih Dega ta pô. Yua anŭn ñu nao ƀôn sang. Yua tui ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klŭm hơdră, bruă mă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi keh kăl, hiư̆m pă. Yua dah tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi Yuan ñu kơ ta ƀu djơ̆ phrâo anai, mă mơ̆ng tŭm gưl rơnŭk laih. Yua anŭn mơi dŏ ƀơi anih čư̆ Thái Lan anai, mơi ƀu hmâo kơdŭn, ƀu hmâo bơngăt sa mơta rơnŭk ôh. Mơi bơngăt anai kơ̆t mơi bơngăt, mơi bơngăt mơi huĭ soh tơlơi phiăn Thái. Yua anŭn kơ̆t mơi bơngăt. Pơ kơ mơi hăng Yuan kơ̆t mơi huĭ, mơi hmâo bơngăt tơ ñu ôh, yua kơ tui hloi ñu kiăng tuh ling khan ană plơi pla ñu, rơplư mơi pơ Thái anai, ñu brơi kơ anai mơi mă. Ñu dŏ ƀôn sang ah. Ñu brơi prăk mơi ƀơ̆ng. Ñu mơi huĭ. Yua kơ tơlơi ñu brơi anŭn, dah ñu brơi huĭ ñu ngă jrao đôč mơi huĭ, dah ñu brơi prăk, ƀôdah brơi kơ̆t, mơi brơi kơ anai Thái mơi ƀơ̆ng mơi dêh. Brơi mơi ƀơ̆ng. Ñu anăm pơdjai mă pô čô, tŭm pô čô kơ mơnuih mơi dêh. Ñu ôh. Anŭn hơnai ñu ƀu thâo anai ngă mơ̆ kĕ ñu hơnai lĕ kơnơ̆ng ñu pơrŭng dăng ta pô dih, ñu tuh prăk kơnuk kơna Thái kiăng mă ta. Ñu mă ñu anăm pih, anai yơh. Kiăng ñu mă lĕ thâo krăn mơ̆ng hing arăng mă ană ƀôn sang Dega ta arăng lên án. Yua kơ lĕ, pih păng ană ƀôn sang Dega đuaĭ pơ Thái anai đuaĭ yua kơ ñu pĕ kiaŏ mơji. Đuaĭ yua tŭ juăt lĕ đaŏ, đuaĭ yua ñu mă lŏn ala, ƀu dưi dah hơdip tah anŭn đuaĭ čar Thái. Anŭn đuaĭ čar Thái kơ yua dah anih văn phòng cao ủy Liên Hợp Quốc dŏ pơ Thái anai, anŭn păng kơ anai. Tơdah ôh hmâo, anih, ñu yua văn phòng cao ủy Liên Hợp Quốc dŏ pơ Thái anŭn, či thâo păng anai yơh. Yua anŭn čih anai kiăng Thái ñu hmâo ký hiệp ước ôh tơlơi tị nạn anai, samơ̆ mơi đuaĭ kơdŏp čar ñu anai lĕ, khŏm hăng tơlơi keh kăl mơ̆n. Yua kơ keh kăl, keh kăl yua hmâo văn phòng ƀơi anai. Tơdah mơi soh čar Thái anŭn yơh. Thái có quyền ñu mă, yua kơ ƀôn sang. Anŭn rĭm thun đa đa, thun wơ̆t wơ̆t Thái mă, ñu mă găt mă yua soh tơlơi phiăn, tơlơi phiăn čar kơ ñu anai, mơnuih. Ñu yua bất hợp pháp ƀu hmâo hrăm ar. Ta ƀu lĕ ôh mơi, kơnơ̆ng mơnuih ƀing Mi tơ mă rĭm Thái ƀu hmâo hrăm ar arăng mă. Yua rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Anŭn ƀă, tơlơi mă kơ tơlơi phiăn tui samơ̆ bruă ih ngă lĕ ngă. Samơ̆ ih ngă anăm ngă ôh pơdơ̆ng čar Thái, ih pơkơdơ̆ng kơ pô lŏn čar arăng mă lŏn ala ih dih, hăng tơlơi găl. Anŭn Liên Hợp Quốc arăng ƀuh mă bruă hăng tơlơi găl. Yua anŭn mĕt wa khua mơdŭn ƀôn sang ah, mông anai hlâo pih mông laih, kâo khăp pap pih păng ih sem lăng kơ hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung đĭ, kơ ră glai, kơ ană ƀôn sang tơña kơ bruă Yuan anai. Anŭn mrô sa, pih păng, mơi mơtă ană ƀôn sang, anăm rŭng ôh. Laih dơ̆ng anăm pơngăt ôh Yuan ñu hợp tác čar anai, hợp tác čar anai, bruă ñu, ñu hợp tác čar ñu, ñu hợp tác pơ Dega ta pô. Ñu dŏ hăng ta kơnơ̆ng prai. Yua anŭn ta hơnai grăp thun, grăp mông, grăp mơnit. Tơlơi soh tơ ñu. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu pơdjai ayŏng adơi plơi pla mă krư̆ ană tring ta mă lŏn ala kơ anai tăm dah. Brơi ta rơbat lŏn ala anai thâo. Laih arăng thâo hiư̆m pă, arăng ƀu kiăng tŭ jum kơ anăm mơnơ̆ng ngŏ hiư̆m ta. Ră anai anăm mơ̆ng anai pơnăp ih ƀuh yơh khua phrâo Mi tổng thống Donald Trump hiư̆m pă. Tăng tơlơi đóng thuế tơ ñu. Mơ̆ng anŭn mơ̆ng anai pơnăp Việt Nam ñu rŭng ai tăm yơh kơ tơlơi công ngăn sĭ, ƀu dưi sĭ ôh čar Mi. Dah sĭ čar Mi, Mi lĕ ñu ƀu dưi duh jao. Sĭ Trung Quốc, Trung Quốc arăng tăng nua mơ̆. Tơlơi ñu nao. Anŭn ñu rŭng hơnai. Anŭn lŏn čar Việt Nam ta mơ̆ng anai pơnăp. Lu ană ƀôn sang ta djai. Tơdah ngă kơphê, kiăng sĭ kơ tơlơi kơnuk kơna tơlơi. Ƀu hmâo đĭ piar. Ñu tơlơi hŏk lĕ, ñu lĕ kơphê đĭ, ñăp ană ƀu kơphê ta, ană ƀôn sang ta ngă kơphê đĭ tăm. Tơ yua pŏk hiư̆m pă ngăp trŭn nua. Tơ hmâo. Anŭn yơh. Pơblang mơsĕ mơ̆, pơplông mơsĕ mơ̆, lŏm ta kơ tơlơi răm răm anih lŏn čar ană ƀôn sang ta Dega ta ngă lĕ. Mơ̆ng anai sơ, ñu yap rơ̆t yap, yua rơbiă mơ̆ng hăng kơnuk kơna ƀu dưi gưt tơlơi phiăn, kơnuk kơna ƀu gum. Anŭn mông anai hlâo mơjưh mông mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang, tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruai găl, ƀôdah djơ̆, rơkâo ih bình luận gŭ, dah kâo ƀu djơ̆ ƀing lĕ kơ lĕ mơi dơ̆ng kơ mơi mơ̆ng mơnit mông lĕ kơ lĕ, rơkâo ƀing ih mơ̆ kah pha pơlŭt mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.